Velkomin í Breiðablik, hvernig kanntu við í grænutreyjunni? Þetta svolítil breyting en mér líður ágætlega. Þannig aðdragandinn að þessu tala náttúrulega það að þú hafði möguleika því að fara í Pepsi-deildina fyrir ári síðan. Geymdur það á ákvörðun? Ég ákvaði að gefa hágæðingunum eitt stímabil viðbót. Það var náttúrulega innan hópsins var svona ákveðin stefna kannski að reyna að komast upp en það fauk eiginlega út gluggann bara eftir 6-7 umferðir sko og þannig að það var komið tími til að taka núna skrefið og kýla á það. Einhverjar sögusagnir það og hafir hafnað hærri tilboðum meðal annars frá Þrótti og eitthvað og ákveðið að velja Blika, eitthvað til því? Nei, no comment bara. Viltu bara ekkert að tjá því það? Nei, ekki neitt. En af þeim félögum sem viltu fá því þá hefur augljóslega allavega litist besta á Blika, það var liðið sem valdir. Já, klálega, þetta frábær klúbur, það mjög góð umgjör, frábær völlur, frábær þjálfarateymi, frábær leikmannahópur. Þannig að mjög mikil breyting fyrir mig að fá núna kom að spila alvöru tempó og alvöru með alvöru leikmönnum. Ekki að ég sé neitt að setja neitt út af háká tempói en bara komið tími til að reyna á sig að stilt og hvert að tekur mann. Við erum náttúrulega verið duglegur að skora í fyrstu deildinni til að þið hafa það sem þarf til að svona stíga næsta level og fara að skora mörg í Pepsi. Já, ég held að ég mér finnst gaman að skora og ég ágætur í því og aldrei skilið leikmenn sem nenni að vera bakverðir af því að það bara gaman að skora í fótbolta, ekki neitt annað en það. Hvernig líst þér á svona þennan vetur framundan heldur að Arnar Grétarsson sé að fara að taka þetta á hörku varandi þig? Já, ég hef öll tilbúin, ég var búin að lofa mér að ég hef búin að lofa sjálfum mér og lofa honum að ég ætla að gefa allt í þetta að fótboltinu verið númer eitt í vetur og ég mun sennilega koma í mínu besta standi alls sumar. Náttúrulega stór skarð sem voru að fylla eftir að koma í staðinn fyrir Jonathan Glenn? Já, það kemur ljós. Það er mögulega að verða aðrir sem koma líka inn en það er bara holt fyrir mig að fá alveg sanngjarnt. Náttúrulega aðstæðurnar hérna hjá Blikum, þetta eins og bestur á kosi? Já, klálega. Þetta bara allt til alls hérna. Það ekki þetta að byggja neitt betur en á Íslandi held ég. Dreymirðu að taka eitthvað titla með Kópavogsliðinu? Að sjálfsögðu. Það væri draumur. En já, það er draumur, við skulum segja það. Náttúrulega liðið náttúrulega með fullt af hæfileikaríkum mönnum, þannig að það ætti nú að geta verið matar þokkalega hérna í þessu liði. Já, ég mjög spenntur fyrir því. Ég sá mjög marga blikaleiki núna sem sumar og var svona hálfu öfundsjúkur hvernig fótbolta er spila. Svona að geta haldið bolta inn á vallarhelmingi andstæðingsins og skapa færi fyrir sendir, þannig að það er gaman að geta prófa að teppa inn nokkrum mörkum í staðinn fyrir að þurfa að böðlast fyrir þeim sko.